si nyangkut itu ya. Iya, malah ditambal kayu itu. Tanjakan makan jeruk itu nih. Super ini tanjakannya ini. Waduh. Tuh. Ada turun tuh. Turun jatuh deh. Enggak repot, malah enggak tambah repot. Vince, ada pohon rangkul boy buat pinggirin dikit biar bukan jalur. Coy, ke situ tuh. Situ aja tuh. Bawain. Turunin lagi.
Udah lilit itu aja cuy. Cantolin. Tinggal ngewer. Ntar gua maju dulu bentar. Apa? Ini Mas. Ah. Wah ini agak sulit nih ya. Tarik dari tadi. Bisa datang. Hah? Iya mau ngejemput ya. Enggak, ini ada ini Mas. Jujur Mas. Hati-hati. Oh, ini Mas rusak ya jebol gini ya. Ayo ambil sini. Tinggal. Mana gua ditinggal sini. Tuh. Waduh. Udah masuk satu tuh. Aduh, rodanya udah pada donat lagi ya. Iya. Ya, Vitara kan terakhir di sini ya. Hah? Vitara Apa? itu. Hah? Sekarang enggak. Iya. Kok nggak ditinggal gitu tuh? Kita bawa pulang gitu tuh kalau ditinggal mah.